Geutanyoe tapeugah dakwah dalam rangka tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan tanyoe untuk tasambot datang bulan suci Ramadan? Hai. Bèk sampai lagèe mak geutanyoe jameun, nèk geutanyoe jameun. Di nèk geutanyoe jameun nyoe inoe hai, nyoe kan, ka 3 minggu teuk sagai karab puasa. Nyan nèk geutanyoe jameun nyoe inoe hai teungku nyoe, kon inoe hai na. Bak 15 Syakban, nisfu Syakban, nyan kayèe ka meususon yub moh. Rata rumoh meusu jeungki, tak tuk, tak tuk, tak tuk, geutôb teupông. Ya kan? Ban tajak tanyong, "Nèk, peue neupeugah nyan?" "Lôn tôb teupông, hai teungku. Manjai that kayèe lagèe yub moh." "Keu puasa." "Teuma puasa keupeue kayèe ngon teupông?" "Nak tapeugah kueh, hai teungku, ngat mangat tamah gun." Rupanya gobnyan geusambot puasa reuncana keuneuk meumpeuen. Seunang até puasa reuncana nyang keujeuet tanyoe lam puasa, makanan nyang hantom na barokon na. Dumpeue na, kulak na, cagruek na, boh meulaka na, boh meuncrot na, boh rom-rom na, boh kolang-kaléng, nyan ka neuk jok. Cit ka na lam puasa barokon cit ata bui pajoh, teuntèe puasa ipré bui tamubuet keudéh. Hana ka teupeu-teupeu lam puasa, nyan bak sambot puasa nyoe. Daerah lôn tuan nyang i Tualang Cut, Teungku, buleuen puasa cit keuneuk jak ukeue nyoe ata lôn peugah, sang geusampoe singoh mata gata. Siteungoh 4 hana lé jalan kueh, hana pat dong moto bak binéh jalan. Rata ureueng meukat wie uneuen. Nyan teubiet mandum hana keutunai-tunai ureueng lalu tiek gampông teubiet meukat. Peuduek meja laju. Teuta ureueng inong nyang keu watèe nyan tari-tari that ureueng inong. Budak cukôp tubai-tubai, gincu mirah, bulèe keuneng, ya Allah, bebe inong aki raya. Nyang teuh lewat geutanyoe iteutôk, "Teungku, piôh, piôh," banda ureueng lagak roh tabloe. Tabah umpang tabloe, teuh tawoe rumoh, wa krek, tapajoh laén, teuglong na mata teuh. Peungaroh ngon lagak hi ka hana mangat kueh rupanya. Ha, geutanyoe pih ka roh keunan tadong, ya kan? Ha, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kon nyan sambot datang bulan suci, ci deungoe. Sambot buleuen suci Ramadhan saban lagèe geutanyoe jak u tanoh, na tanoh ureueng jak u tanoh suci. Peue ureueng jak u tanoh suci persiapan. Tanyoe jiôh dari tanoh suci. Meunyoe ureueng di haji deh, Teungku, hana payah. Hana payah peue? Hana payah beuna harta nyang ngon dapak jeuet geujak. Mai tanyoe empat langkahan nyoe. Itanyoe simpang lhèe, teutaneuh jak u tanoh suci, peue persiapan pertama, harta beuna. Kan beuna péng kan? Nyan harta nyan beusuci. Nyang keudua, até beusuci, jak u tanoh suci. Tuboh beusuci. Nyang keujeuet jameun kan? Cit deungon jameun. Jameun geujak u tanoh suci rot laôt, Teungku. Nyang rot laôt jak. 3 buleuen geujak, ngon kapai ie jameun pakai layeue, hana meusén. 3 buleuen jak. Ma meunyoe 3 buleuen jak u tanoh suci, maka 3 buleuen woe. 3 buleuen jak, 3 buleuen woe, padum buleuen? Nam, tambah i tanoh suci meu-40 uroe. Ngon ka 7 buleuen leubeh, nyan meunyoe hana paih angén, Teungku, salah palah 8 buleuen barô trok u gampông. Jameun jak u tanoh suci. Itanyoe uroe nyoe, Teungku, 8 jeuem. Dari Banda Aceh taék kapai 8 jeuem ka trok i ho, Jeddah. 8 jeuem. Ma meunyoe na kapai droe teuh uroe nyoe, Teungku, siuroe simalam cit 24 jeuem, maka dua goe teuma jak haji. Taék ju kapai droe teuh 8 jeuem ka na u tanoh suci, teupajoh-pajoh bu ideh dudoe ka sakét ék. Tajeungeuk-jeungeuk ideh, alah hana mangat tu ék, ya rab mangat that simpang lhèe karena na alu bak irigasi nan taduek. Ideh hana meurasa di taduek ék, dia trok bak duek ék ka meunurot meurasa bak teumpat droe teuh. Ya kan? Ladôm lalang naleueng ju meurasa. Ladôm model ék ju pakai pak pu, pak pu duek ék. Meunan meurasa. Bak meurasa nyan. Ladôm na nyang meurasa lam plastik, beutôi dawa gampông kok. Coba keunan, alah han paih ata duek ék ya rab, hana mangat. Meunyoe na kapai droe teuh, tagisa lom. Ma 8 jeuem tajak, 8 jeuem tawoe, kan barô 8 tambah 8, 16. Maka na watèe lam 8 jeuem teuh. Lheueh tapajoh-pajoh bu inoe simpang lhèe, apiek rukok wabak, alah bak kujak lam haji, ngu dah beurangkat, trok lom. Nyan, meunyoe meunan jinoe 8 jeuem trok u Arab. Jameun 8 buleuen. Awai, teugeujak u Arab. Nyoe ceurita ureueng awai. Nyan troh keudeh u Arab na terowongan saboh. Na lagèe batèe geupeugah, lôb brat nan. Nyan lôb brat nan. Nyan meunyoe hareuta teuh hana beutôi, nyang keuh inan meukeumeu'at. Han leupah. Nyan ban awai. Uroe jih meunyoe hareuta hana paih, hana suci, han leupah. Uroe nyoe Teungku jak haji lewat nyoe, meutameukat bui inoe pih leupah. Péng-péng korupsi keudeh meucumbak lom. Ya kan? Ya, ni kalian. Cuman pat beda awai ngon jinoe. Jinoe leupah, adak péng hana gèt leupah tajak haji. Tapi hana mabrur. Nak nan doa mabrur. Mabrur haji geutueng lé Allah. Pat tanda Teungku? Nyang meunoe tanda. Meusti sidroe ureueng geujak haji, beureukan seumayang nyan peureulèe mantong. Teuguwoe tanoh suci ka meutamah sunat. Nyan na beda. Beureukan di simpang lhèe ngon luweue puntông, meunyoe kamoe agam teuguwoe ka ija krông teubi-teubi. Ka keunong luweue panyang, nyan tanda mabrur. Beureukan até geubrok, nyoe ka gèt. Beureukan kriet putôh bina bulèe kriet. Nyoe lawét nyoe ka gèt akai geubacut, asai geudeungoe puta nyang peureulèe bantuan meubruh ju teusuet. Hana lé kriet, nyan tanda mabrur. Meunyoe hana mabrur, teuguwoe tanoh suci, Teungku Haji, luweue puntông. Keunong silop Swallow, teubuka pintoe moto, crap, treun ngon Swallow, talok takue ubé raya, beuhi Cina bloe bieng Medan, bacut. Nyan bahwa tanda gaya hana mabrur. Ureueng inong meunyoe mabrur leupah tanoh suci, teuguwoe lagèe abah nyan. Adak jilbab ka panyang-panyang teugeusok. Bak majeulis taklim, bak beuet na geuh nyan. Bak taraweh ngon simalam asai hana halangan geusabe, hana tinggai. Nyan mabrur. Alèh nyan sering baca Quran, sering meuseulaweuet. Nyan tanda geuh nyan haji mabrur, hajah geuh nyan. Tapi na ureueng inong ladôm lagèe nyan. Nyoe lakèe meu'ah kon mandum. Hai, maksud jih kon mandum nyang lagèe nyan kan? Na ureueng inong Teungku, lagèe abah nyan péng hana beutôi bak lakoe. Teutrok keudeh ka meuhalangan. 15 uroe halangan. Tapi-tapi meuhalangan. Macam nyoe meuhalangan, jeuet tajak u meuseujid. Sedangkan watèe trok u Arab, cit u meuseujid, tapi-tapi beuna lam Masjidil Haram, karena Ka'bah lam meuseujid, sa'i lam meuseujid. Kan dupoe nyan. Tiga nyan halangan 15 uroe, 15 uroe lam hotel geuéh keudroe. Abéh halangan 15 uroe ka trok cirét lom. Meutamah ngon cirét 15 uroe. Ka abéh haji nyan. Abéh haji-haji bungkôh woe, cok tah woe, i gob laén ipuwoe pahala, teuwoe i gob nyan geupuwoe pempos. Na pempos saboh guni. Teujak i gob itanyong lé ureueng inong laén kiban hajah, alhamdulillah, kok mangat ni, neumeudoa beuleupah keu sigoe teuk. Utoh na kheun, ata awai hana paih. Brat itanyong lé gob kiban cara tasa'i hajah, uma kupeugah bak kah. Kok mangat i Arab nyan, makanan, kok mangat-mangat. Empeuen sagai tinggai cit. Brat itanyong geupeuleumah ciriek kuneng, nyoe ata i Arab kubloe ciriek kuneng. Keupeue gak peuleumah nyan bak ilok nibong dua boh Chevrolet na. Brat itanyong lom geujok cilak Arab keu gob sikrek. Nya, nya hajah cit. I hajah meutuwah nyan, ya Allah, dan kutai geujak i luweue lé jih, cukôp geutak geutok i luweue nyan sulu bara. Silop tinggi, ya Allah, dan kutai geujak meucungklet lagèe burông woe bak jrat. I kacamata di blang-blang, bri kaca pion Honda. Aku pasang kawat igoe, ai mi, oh, 12 juta kawat igoe. Igoe nyan 12 juta geupageue babah, igoe laén pageue lampôh. Geupasang kawat nyan bèk tamong manok u dalam. Rupanya tapeuriksa ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, mandum u dalam. Nyan. Nyoe kon mandum lôn peugah, artinya kon mandum nyang lagèe, tapi na nyang lagèe nyan tanda. Meunyoe meunan harta hana gleh. Nyang keudua, até beugléh. Tanyoe jak u tanoh suci beugléh ha. I tanoh suci nyan peureuseh lagèe di akhirat. Ban taeu gob, laén bacut até cit, kareueng watèe. Ban taeu na ureueng batok, kuk, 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 kuk. Ingat até batok, batok, keunoe jak ya apa ya. Nah, nanti ka batok droe teuh. Ka lheueh na kan? Ya, i tanoh suci. Na ureueng meunoe, mi, ilôn peugah ceurita baroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Watèe geuseumayang, i sampéng ureueng kulét itam. Awak negro keunan, awak Nigeria nyan. Cukôp brat itam awak nyan, biet-biet itam, itam lé. Teuta-eu kulét ikon tingkat itam nyoe, angoh item kulét. Teuta peurati awak negro nyan nyang na putéh kan, igoe sagai. Itanyoe itam-itam tanyoe ureueng Aceh, tapak teuputéh. Maka geukheun lé ureueng Aceh, ka plueng beuputéh tapak. Nya kan? Geuyue plueng beuputéh ta. Sebab tanyoe adak itam, teuta plueng tapak putéh. Di awak negro nyan, itam tapak. Trok bak tapak itam. Meusti takheun, ka plueng beuputéh tapak, teuta itam tapak. Kok brat itam? Ya. Ilôn na lôn jak dong sampéng awak nyan. Ilôn lôn pike droe lôn itam di gampông. Ipeugah-peugah lé awak nyan, lôn teungku itam droe lôn. Teuh lôn jak u Arab, lôn dong sampéng awak negro, meulét-lét putéh lôn. Brat jih lôn itam. Ya kan? Tapi idéh laju peugah. Ya, beuna. Jadi rupanya awak negro kan, iseumayang teuh ijih mubèe bacut. Mubèe khôh nyang nyan. Teubiet reuôh mubèe khôh. Sidroe ureueng inong watèe geusujud nyan, karena jih mubèe, watèe geusujud, geupeugèsè bacut. Geupeugèsè bacut karena jih mubèe. Siap geupeugèsè. Rupanya watèe jih geuseumayang, watèe geuseumayang lom, geucok tah geupeuduek lé inoe. Geupeuduek tah-tah meunoe bèk toe that ngon jih, ya kan? Ah, rupanya lheueh geuseumayang nyan, mubèe teuk khôh bak idông sabe-sabe bèe khôh. Geubeudôh geuwoe geujak lam bilék, lam bilék bèe khôh geupi di idông. Geupi sabe bèe khôh. Rupanya mirah boh idông geulagèe boh jambèe meulabu. Kahu boh idông, bèe khôh sabe-sabe. Geuceurita bak sidroe teungku, "Hai teungku, ilôn bèe khôh sabe-sabe bak idông, hana gada-gada ka lheueh lôn rah muka, lôn boh sabon mantong bèe khôh. Pakon teungku?" Geutanyong lé teungku, "Droeneuh peue na salah?" Geuceurita teuh, "Watèe lôn seumayang lam meuseujid nyang na ureueng nyan mubèe bacut, lôn gèsè beuôk, lôn peugèsè beuôk watèe lôn sujud." Oh, nyang keu nyan salah droe. Ma kiban cara teungku? Ah, beudôh gisa lom tamong lam Masjidil Haram, meulakèe keulayi bak Allah Taala beugadôh bèe. Geubeudôh geujak lom lam Masjidil Haram, geuseumayang sunat dua rakaat. Geuleueng jaroe geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeugadôh bèe khôh, ya Allah, eunteuk malam lôn seumayang tahajud dua rakaat." Lagèe teupinah aju gadôh. Ya, hanjeuet brôk até di. Meunyoe meunan harta beugleh, até beugleh. Ya. Maka nyoe keuh cara tasambot datang bulan suci Ramadan. Harta beugleh. Bèk pajoh harta hana göt. Di antara kelebihan Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah. Dalam puasa geutueng doa. Meunyoe kon puasa teungku, geutueng cit, tapi leubeh bagah, leubeh cepat geutueng doa dalam buleuen puasa. Hai mi eu. Nan deungoe dah. Hai. Allah Taala kan geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Kalakèe bak lôn, lôn tueng kheun Allah. Allah Taala na sifeuet malèe. Na tupat sifeuet malèe Allah. Hai. Nabi Muhammad na sifeuet malèe. Bèk apa-apa ya. Nabi Muhammad watèe geupeugöt nur lé Allah, Nur Muhammad. Watèe lé geupeugöt Nur Muhammad, geucok Nur Muhammad, geupeuduek lé Allah. Geupeugöt ceureumen saboh, ceureumen raya. Watèe geupeugöt ceureumen raya, geucok Nur Muhammad, geupeuduek dikeue ceureumen. Ban geukalon lé Nabi lam ceureumen droe geulagak that, Nur Muhammad ikalon droe lagak that, puam pansat. Pansat Nur Muhammad hai mi meuploh ribèe thôn. Pakon pansat? Malèe, ikalon droe lagak that, nyan nur Nabi. Watèe ka puléh nyan, nur Nabi sujud di hadapan Allah, limong goe sujud. Nyan keuh jeuet geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Dudoe meutot-tot Nur Muhammad. Watèe meutot-tot Nur Muhammad iteubiet reuôh, nyan bak reuôh nur nyan geupeugöt syeuruga, geupeugöt nuraka, geupeugöt langèt, geupeugöt bumoe, mata uroe, buleuen, trok bak geutanyoe. Nyan keuh jeuet bak reuôh Nur Muhammad nyan. Maka ceureumen nyang raya nyan geuboh nan lam kitab ceureumen haya. Peue ta haya? Malèe. Maka neukheun lé Nabi, "Al-haya'u minal iman." Malu seubahagian daripada iman. Keu tanda ureueng geuneuk cabot iman, geupinah malèe Tuhan. Ureueng bak watèe hana malèe, nyan tanda ureueng nyan watèe maté geuneuk cabot iman. Binatang na malèe. Neucok leumo saboh di simpang lhèe, neupeuék bak moto neubu, neuba u panton. Leumo-leumo inong. Na tom tingat leumo nyoe pantai keuneuk ba meurok dalam teuta. Na tingat leumo? Hana. Pakon hana tingat bak leumo? Bak leumo hana iman. Ureueng kafé meulhon na malée? Hana. Pakon hana malée kafé? Hana iman. Meunyoe meunan tanyoe ureueng Islam, bak watée ka geupinah malée bacut-bacut di Tuhan. Hana malée buka aurat. Hana malée teuh hana jak beuet. Hana malée teuh desya tapeubuet desya. Nyan tanda-tanda maté keuneuk cabot iman. Na deungoe? Nabi Muhammad ai mi, bak saboh uroe Nabi neujak ngon sahabat lam padang pasir. Teungoh neujak-jak ipot angén. Brum, ipot angén, teuga ipot angén, meusilak ija krong Nabi. Ija Nabi meusilak, bram meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija teungku deuh bak putéh. Sahabat ureueng agam likot. Ban meusilak ija Nabi deuh bak putéh, Nabi malée teupeu hu muka. Malée Nabi hu muka, padahai nyang kalon ureueng agam deuh bak putéh Nabi malée. Itanyoe simpang lhée kon bak putéh, bak cidip deuh. Duek i keudè ngon luweue puntông peuék gaki, teungku abée geuranat-geuranat deuh. Hana malée, khem, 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 khem. Na malée? Hana. 17 Agustus, nyeh bak pineung boh geumoe, ék ramé-ramé. I luweue puntông, i luweue main bola, ék. Watée ék jibloh lé ngon ateueh ulée. Rupanya dudoe mumat bak ngon, bak mumat bak ngon jih pikarot, rupanya urat mandum. Meutarek i luweue jih. Bro, meusuet i luweue lakoe ramé, ipoto lé kah. Teuta ék pineung jih, ka ikoh ujong hana lé boh, rupanya bak pineung meutuwah nyan pih sikhan bak ka jibiak boh. Ka pineung nyan deuh. Khem ramé-ramé, i luweue ka teusuet. Khem mandum, na malée, hana malée. Nyan, meunyoe meunan teungku, ci neukalon. Allah Taala pih na sifeuet, na tom neudeungoe sifeuet malée bak Tuhan? Nyang tameurunoe beurokon na tom meureumpok, eh? Aci deungoe nyang tameurunoe beurokon. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallim. Na tom meureumpok sifeuet malée bak Tuhan? Hana kan? Tapi beuneuteupeu Allah Taala paleng raya malée cit. Pat malée Tuhan nan teupat? Watée geutanyoe tameudoa bak Allah. Watée tabeuet jaroe takheun, "Ya Rabb, ya Allah," nyan Allah geupreh peue talakée. Meunyoe seb syarat bak talakée, meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malée geuh. Allah meunyoe talakée hana geubi malée, tetapi beuseb syarat. Allah galak geuh keu ureueng galak meulakée. Itanyoe teungku hamé takalon ureueng galak meulakée. Meusti na ureueng galak meulakée, na galak di dia. Meusti kamoe agam kan? Asai ka trok jih pula iduek i sampéng icukée, teuh bak. Ijih ka meujameun ka lagée nyang udeb, teuh bak. Teuh bak. Tanyoe tatanda aju watée trok jih. Ban trok jih tareugam ju boh suci kheun teuh bak ukeue lantak nyang bak muka. Ha, ék ta ureueng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak meulakée. Lakée bak lôn keu Tuhan, ilôn galak keu watée kah meulakée. Lakée ju bak Allah walaupun nyan seucara akai ata hana mungken. Na tu'oh hana mungken, seucara akai hana mungken. Na tu'oh. Hai, tanyoe inong keu tukang magun kan. Teungoh tamagun hana bawang putéh, neujeuet lakée bak Tuhan. Watée hana bawang putéh neujeuet kheun, "Ya Allah, bawang putéh hana." Neujeuet. "Ii, ya Allah Tuhanku, rupanya asam sunti hana." Malée até nyan bak Tuhan kan? Tapi Allah galak geuh. Nyan jeuet peukeureng ju. Deh hana lapor ju bak Tuhan, "Ih Tuhan, ya Allah, bak kuyuh lom." Ya Allah, ya Rabbi, sira that. Peugah Tuhan, Tuhan galak keu. Bang, nyan lakoe tu paih dah. Tapeugah bak Tuhan, muka di lakoe. Ya Allah, sira, sira, ya Allah. Hana sira. Ya Allah, kahek dan lagu sira nya. Mata di lakoe. Ieu lakoe ma, hana sira, bak Tuhan peugah. Padahai Allah meunan galak. Ya kan? Ya, ureueng jak lé nak woe. Bèk pakat-pakat gob nak woe droen. Awak simpang lhèe nyan awak dua. Awak simpang lhèe hanjeuet woe. Dah dengar? Awak simpang lhèe lheueh undang gob hanjeuet woe. Hana adab nyoe lheueh undang gob jak woe. Hanjeuet woe. Itu jeuet beutimoh ni na hanjeuet woe. Igob kadang meukarat i. Ya, nyang ka sakét i ka bunoe lagèe depan tu. Nyang geuwoe jak tu nyang di dalam tu. Buka ci deungoe lé. Hai. Lakèe bak lôn kheun Allah. Ijih na doa, ci deungoe. Na doa geupeuseugera lé Allah. Na doa geutakhé Tuhan. Na nyang 30 thon barô geutuwö. Na doa geubalek Tuhan. Na doa nyang hana geutuwö lé Tuhan. Nyan nyang gawat. Na teumpat nyang bagaih geutuwö doa. Na watèe nyang mustajabah doa. Na babah nyang bagaih geutuwö doa bak babah nyan. Nyan, ci deungoe na rôh babah tanyoe jeuet. Hai, teumpat bagaih geutuwö doa nan teumpat. Lam Masjidil Haram, bak Ka'bah. Nyan dikeue Ka'bah bagaih geutuwö doa lé Allah. Nyang keujeuet nyang golom geutuwö doa inoe jak aju keudeh. Peubloe honda-honda jak aju. Peubloe honda jak aju keudeh, jak umrah-umrah aju. Trok keudeh tadong ikeue Ka'bah nyang keu taklik beuraya, tamupép-pép lom. Hai Teungku malèe, Teungku ngon soe malèe. Ngon awak Arab, Teungku, awak Arab hanjeuet basa Aceh. Nyan, nyan bak Ka'bah jimeudoa. Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah. Jiôh kujak, ya Allah, nyoe kupeugah bak droeneuh, simpang lhèe lôn nibong, ya Allah. Keucamatan Langkat, ya Allah. Lôn ka troh keunoe, ya Allah, Teungku. Abéh ubé na tanoh ka kutinggai, ya Allah. Nyang peurtama, ya Allah, tanoh anoe. Nyang keudua, tanoh mirah. Ahli nyang Jakarta, tanoh abang. Nyoe barô trok u Tanoh Suci, ya Allah. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, Teungku. Honda ka kupeubloe gampông. Ka lapor, ka lapor ju aneuk peue Allah droe teuh. Ya Allah, Teungku, Honda ka kupeubloe gampông. Neubayeue Honda lôn. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn. Tapi, ya Allah, Teungku, lôn han kutueng lé Honda nyan. Karena ureueng nyan kupeubloe Honda Jazz. Oh, Honda biasa. Nyoe neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Honda Jazz lakèe. Tapeubloe Honda Nmax dua boh ban. Tayue bayeue Honda peuet boh. Honda Jazz moto. Oh, nami muda bang lé, na awak beukaya. Ci teh peubloe ju peue nyang na jak u Tanoh Suci di lakèe laén. Meunyoe hawa keuneuk ék moto mewah, u Tanoh Suci jak. Idong hai, udong ku, hai, ka keu ék moto mu nyoe. Beunekat, beunekat keu Allah, bak laén tajeuet keu nekat. Ya, meunan. Jameun lumpur tajeuet peubloe keu saboh cita-cita. Lakèe meu'ah, i caleg. Caleg, keuneuk ék caleg ukeue. Nah, peubloe leumpô-leumpô. Miliaran leubeh pèk. Bak geupike berhasil, rupanya bak geupike keu kursi, rupanya ka meurumpok teumpat éh dalam rumoh sakét. Beuhe teulagah trok 2 miliar taboh péng trok ék keu caleg, pakon han beuhe taboh péng 35 juta untuk tajak u Tanoh, ya, meunan beuhe. Ho caleg-caleg ka. Ci teh lé lagèe nyan. Beurangkat keudeh, keudeh klik mau baru. Ya Allah, kali nyoe kulewat juga. Kulewat, kulewat, ya Allah. Ya, nyoe keuneuk ék, ya Allah, gul, ya Allah, kali nyoe. Suara bulat, ya Allah. Ya, keudeh jumpa bulat suara. Meunyoe inoe Aceh pun dah bulat, dah bulat, mesti juga bulat suara. Ente bulat, sente ganju panelo. Boleh dengan bulat-bulat ya. Ha, habéh baterai ngon bulat teuntèe tu. Bukan, ni kemah. Ci jak keudeh lakèe. Lakèe bak Allah Taala. Ya, beuna. Ha, rugoe, insya Allah geutueng doa lé Allah. Meunyoe beuna ci deungoe, nyan teumpat mustajabah doa, dikeue Ka'bah, bak makam Ibrahim, dikeue Multazam, alèh nyan bak Hajar Aswad, nyan hinan teumpat mustajabah doa. Alèh nyan lam padang Arafah, bak geutueng doa. Nyan teumpat. Lam Masjid Madinah, nyan teumpat mustajabah doa. Ka. Na watèe mustajabah doa. Watèe bagaih geutueng doa Tuhan, pajan? Lheueh seumayang. Pajan? Teungoh azan dan antara azan ngon kamat meudoa. Teungoh baca khutubah, teungoh geuduek khatib di antara dua khutubah, nyan meudoa bagaih mustajabah doa. Ahli nyan na babah ureuëng nyang bagaih geutong doa itu ha. Seupôt babah, doa ureuëng chik teuh, doa ayah teuh, doa gurée teuh, doa lakoe teuh, doa ureuëng teuzalimi. Nyan na babah-babah nyang bagaih mustajabah doa. Aci deungoe, na doa bagaih geutong itu ha. Sigeupeusigra itu ha. Ujeuen that treb ka hana. Saboh uroe geumeudoa sidroe ureuëng, "Ya Allah, Teungku, seuuem that, ya Allah, neupeutrön ujeuen keudeh, ya Allah." Tông geulanteue. Rupanya lheueh geulanteue prang prung, prang prung kilat, brum, jitôh ujeuen. Nyan geukheun doa mustajab, geutong doa. Na doa 30 thon barô geutong. Geumeudoa ku awai, 30 thon barô geutong doa. Man na Teungku, pakon hana na nyang leubeh. Sidroe ureuëng inong di Simpang Lhèe, plak mumè geuh, watée mumè lahé aneuëk. Seubeunanya doa ureuëng chik keu aneuëk ka bagaih geutong Tuhan kan? Watée lahé ban taeu aneuëk agam. "Ya Allah, alhamdulillah aneuëk lôn agam." Ka gusuk-gusuk bak ulée. Takheun, "Ya Allah, Teungku, neubi aneuëk lôn beumalem, ya Allah." Ék malem laju. 3 minggu ék malem. Sithon, 2 thon, rupanya Teungku pajan barô malem. Umu 6 thon dia jok bak sikula SD, 6 thon, 12 thon, ka umu 12 thon. Rupanya ka peutamat SMP lom nyan aneuk meutuah nyan. Umu 15. 15 thon umu dia jok keudeh u Alue Angén, Ulueng Angén keunan. Atau dia jok keudeh u Blang Bladeh. Ya, atau Samalanga. Ideh 15 thon ibeuet, padum ka umu? 30. 30 thon meuninggai ayah. Pluek meuninggai ayah inoe Simpang Lhèe. Kawoe aneuk ayah ka geutinggai geutanyoe aneuk tu. Iwoe aneuk meutuah nyan. Ban troh keunoe icok ayah itu manoe. Itu manoe ayah ipeugah ya. Watée treun lam kubu awai jih treun. Itreun ipreh ya, bismillah millati wa ala rasulillah. Ipreh ya lam kubu. Ipeutreun ya lam kubu, iron tanoh. Iduek aneuk ipeuteulekin ya. Untuk malam samadiyah, ipimpin samadiyah. Aneuk nyan seumayang suboh jih dang imum. Rupanya aneuk jih lé u dayah ipeugöt balée ka iseumeubeuet ka malem aneuk meutuah nyan. Pajan barô malem? Umu 30 thon. Pakon 30 thon? Doa mak jameun watée ban lahé jih. Ya, 30 thon barô geutong doa itu. Ka. Padum boh ka? Na doa bagaih geutong. Na doa nyang geutakhé sampai trok 30 thon. Na doa geubalek itu ha. Nyan cukup kawan. Doa geubalek Teungku, kiban geubalek doa itu ha. Tiga ureuëng geumeudoa beukaya. Geubaca doa, doa kaya. Nyan tuoh doa kaya. Lôn peurunoe. Nyang gasien-gasien cit tunyok jaroe. Doa kaya, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, Ghaniyun kaya. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Na sidroe ureuëng lam beulatang meudoa, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah, neupeukaya lôn. Al-Fatihah. Ban geutreun ka gadôh silop. Akan lé ku geusilop ban geubloe. Tiga barô geusok gadôh. Geujeungeuk itangen, itangen ka icok igoe. Tinggai geuh, ya Allah, kuat bloe silop laén, dua ureuëng geujeungeuk lam geureupông manok. Emang bau maté manok. Hei, dikém geuh ka geulet ku doa-doa kaya peue nyang na bri kée. Rupanya karena gobnyan héh dikém saba gobnyan, "Alah ya Allah, jika dinoe naseb lôn ya Allah," héh dikém geuh. Karena gobnyan saba geujanji Tuhan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah ngon ureuëng saba. Watée Allah ngon ureuëng saba, nyang keu gobnyan singoh pajan di akhirat geucok lé Allah, geupeulôp lam syeuruga. Nyang watée lôp lam syeuruga nyan nyang ka kaya. Rupanya gasien di donya kaya, di donya geutuka doa itu. Ya, beuna. Nyang keujeuet keuneuk ikheun lé awak nyan kan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Rupanya na ureuëng han geubi duek keunan Tuhan. Sidroe pak geuchik, geuék keu caleg. Geuék keu caleg. Rupanya rata geujak lhai gamba, habéh bak pintoe meulasah, bak kuburan geulhai. Han lewat. Watée han lewat, teuduek geutumpang ulée, oh Tuhan. Dua neuk talo, ya Allah. Dua aneuk talo cukôp sakét. Dua aneuk, dua aneuk suara talo. Péng, 2 miliar habéh. Oh Tuhan, peue jeuet meunan? Rupanya bak Allah leubeh gét gét nyan bèk ék. Geuteupeue Tuhan, meunyoe ka duek kah keudeh, rila. Meunyoe meunan kah bah i gampông, karena kah i gampông jeuet keu geuchik, lheueh meuseujid gara-gara kah. Gara-gara droeneuh gét dayah i gampông. Gara-gara droe masyarakat hana karu i gampông. That trép ka neuduek keu geuchik, gét hinan, hinan duek keu Tuhan. Oke lé. Nyoe na geuchik nyang keuneuk ék, ka paku. Nyang lôn keumeung peugah meunan kadang-kadang, atau na bak Tuhan cit leubeh gét keudeh, leubeh gét. I langkahan beuna ureueng lewat u Banda Aceh sidroe. Meunyoe hana meujan gét langkahan nyoe kan lé jameun ancô jalan. Meunan-meunan jak kah keudeh. Hideh yok-yok kursi, hideh kok meja lungkop meja limpat nyang sigoe. Allah kheun kalau. Peulewat. Ya, tapeulewat kan. Meunan tapeulewat kan. Buam hideh meuapu ibarat. Meunyoe hana kapeugét langkahan, hana kuwoe lé langkahan. Rupanya meupeugét langkahan. Atau meuhana dipeugah, lé hana goe lé beuna cit. Hana meunan beutôi. Hana peunoh peugah beutôi, bukan dibek nyan beutôi. Jadi mandum ka lheueh geuatô lé Allah. Tayong nyoe ka tadong rana hana susah udép. Ya, nah. Jadi tapuwoe cinta bak doa.